Ирон къӕбиц. Афтӕ рахуыдтой Цхинвалы районы иумиагахуырадон скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ цы мадзал бацӕттӕ кодтой, уый. Мадзал уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕд ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг Козаты Олегы хъӕппӕрисӕй. Мах абоны бонмӕ нӕ хорз ӕгъдӕуттӕй бирӕтӕ куыд байрох кодтам, афтӕ байрох кодтам, нӕ фыдӕлтӕ цы хӕринӕгтӕ хордтой, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй бынтон ма байрох кӕнӕм, уый тыххӕй ахсджиаг уыд абоны мадзал банысан кӕнын, зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кӕнӕм нӕ фыдӕлты хӕринӕгтӕ. Сӕ саразынмӕ чи куыд сырӕхст, уымӕн та аргъгӕнӕг уыдзысты нӕ жюрийы кадджын уӕнгтӕ. Чындзӕхсӕвӕр хицӕн хӕринӕгтӕ уыдис, зианӕй нӕ Хуыцау бахизӕд, уымӕн хицӕн хӕринӕгтӕ уыдис, авдӕнбӕттӕн, куывд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мархо, стыр бонтӕ ӕмӕ нын табуафси, рахизут ӕмӕ нын бамбарын кӕнут уӕ фынджы равӕрд. Ирон адӕмӕн алы хатт дӕр куывдты, бӕрӕгбонты Згъоры бонтӕ иууылдӕр кодтой ӕртӕ уӕливыхы Хуыцаумӕ кувынӕн. Ӕмӕ алы хатт дӕр ӕххӕст кодтой мӕгуыр уа, хъӕзныг уа, чифӕнды дӕр. Мӕ Хуыцаумӕ куывтой ӕртӕ уӕливыхӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъус-иу сӕ фӕхицӕн, фӕхицӕнтӕ кодтой ӕмӕ-иу афтӕмӕй скодтой. Кӕд-иу сӕ зианӕн кодтой, уӕд та-иу алы хатт дӕр кодтой дыууӕйӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст куывдтӕ мӕ чындзӕхсӕвтӕ мӕ зӕры бонтӕм нӕ, фӕлӕ-иу кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары дӕр кодтой алы бонӕн ссывтытӕ, мусы ссывтытӕ, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызӕттӕ уыдысты. Уыдис цӕхӕраджынтӕ, уыдис картофджынтӕ, уыдис капускаджынтӕ, бирӕ уыдысты, иу дӕр сӕ нӕ фӕнымайджынӕн. Фӕлӕ ма фыдджынтӕ, фыдджынтӕ-иу уыдис афтӕмӕ, чындзӕхсӕв кӕнӕ куывд, куыд-иу фӕстагмӕ фыдджын райуӕрстой, фыдджын-иу радӕттой. Фӕлӕ адджын, адджын ссывтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаджы, ирон литературӕйы чингуытӕ арӕх фембӕлӕм медомӕстытӕ. Хедызовтӕ зӕгъунмӕ сӕ бынтон раст скодтам, уӕд чи зоны ӕппӕлгӕ ракӕнун, фӕлӕ зӕрӕдты куыд бафарстам, афтӕмӕй медомӕстытӕ лоситӕ дам-иу кодтой, мӕ сӕ сӕрстой медӕй. Мӕ уыцы лоситӕ кӕрӕдзи сӕлавӕрдтой, мӕ цӕстӕ мӕнӕ хӕнкъӕлтӕ дам хаурдыги росыдысты. Не зонын, раст у, нӕ раст у, мӕ дам хӕнкъӕлтӕ дӕр куыд медомӕсты тафтӕ сойты фыхтой, мӕ цӕстӕ медимӕ змӕстой. Меды куыст дӕр тынг бирӕ кодтой, ирон адӕм стӕй дам фӕстагмӕ фесӕфти. Мӕ та нӕуӕгӕй райдыдтон. Мӕ медомӕстытӕ мах лоситӕ не скодтам, фӕлӕ цас кодтам, куыд уӕливыхтӕ, медджынтӕ. Мӕнӕ Виток Ӕлуа. Къӕлыо алы хатт дӕр цӕттӕ кодтой Майрӕмы козӕнмӕ зианджынтӕ. Мӕ-иу ӕй ӕнӕмӕнг арызтой. Арызтой йӕ фыхмӕнӕвӕй, рыссадтой йӕ, рафыхтой йӕ, бахус ӕй кодтой, стӕй ӕрыссадтой. Ӕмӕ-иу ыл йемӕ схӕццӕ кодтой цыхт, шарф, ӕмӕ ма чи доныл, чи ӕхсырыл змӕста, чи та доныл ма мисыныл, мисыныл дӕр ӕй змӕстой. Фӕлӕ хуыздӕр уыдис царв, ӕхсыр ма сыгъдимӕ сбаст куы уыдис иуӕд. Херыни Майрӕмы кожаны ӕлуа алхатт нӕ бахорз ӕмӕ Майрӕмы кожаны цъус адӕм вӕййы зианы, ӕмӕ-иу кӕсы къӕлуа баззади фылдӕры ссадӕй, уый-иу алхатт дӕр афӕзы боны нӕуӕгӕй бацӕттӕ кодтой ме афӕзы боны зианы айуӕрстой. Мӕнӕ уый та у сир. Уый дӕр уыди, куыдӕй фӕзӕгъӕм, мӕгуыр адӕймаджы хӕринаг. Уымӕн ма нӕм хорӕй, нартхор у, хъӕбӕрхор у, уыдис иофтӕ бынтон сыгъдӕг ссад нӕ уыди. Нӕ мӕ сау дзулы уӕлдай ма-иу хъӕбӕрхорӕй кӕсы ссад уыди. Хауи ӕмӕ ма гыццыл ахӕццӕ кодтой нартхоры ссад. Ӕмӕ йӕ тынг бӕззынӕй сфыхтой, стӕй йӕ фӕйнӕрдӕм акӕмӕй нӕ мидӕг нӕмӕнгӕй хъуамӕ хӕдзарон царв ӕмӕ ӕхсыр, тӕвд ӕхсыр ныггӕнай ме хофтӕмӕй хурдтой. Ӕхсӕн мах ӕхсыр гыццыл хъӕрмустӕй хофтӕмӕй лохсӕн ӕркодтой, ӕндӕр ёфтӕ кӕнӕм, ӕркодтой сӕмӕ Мӕ иу бачахсти, ӕстӕй сӕгътӕ уырдыгӕй истам, инджынтӕ хӕрынӕн дӕр адджын уыдысты ӕмӕ пиозмӕнтӕй афтӕ дӕр ӕй хордтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй сыгъд куы сисад иннӕ сылы кӕс у, стӕй сылын-иу ӕсхорх иумӕй дӕр пайда кодтой, сылыйӕ дӕр пайда кодтой, инджынтӕй дӕр ӕмӕ сыгъдӕй дӕр. Мӕнӕ Витол. Инджынтӕ, ӕхсырӕй аразгӕ уӕлахсджытӕ. Чинхъан йӕ фӕфарстон бирӕ кӕйдӕрты. Фӕразур-базур кодтам мӕнӕ иннӕ ирон ахуыргӕнӕгимӕ, мӕнӕ Бети ирон ахуыргӕнӕгимӕ, Марина Шалвайы чызгимӕ бирӕ кӕмӕдӕрты фӕзырдтон мӕ у ирон хӕринаг, уымӕн мӕ ӕз риййӕфтон мӕ мады мады мад. Мӕ уыди Гӕджион мӕ арӕзта. Мӕ зӕрдтон ирох гуырзыдомӕ никуы арызтой. У ирох хӕринаг. Ӕнӕуи та уӕлдай джыкка. Мӕ уӕлдай джыкка фӕхтой, арызтой сойнаг. Ӕмӕ джыкка куыд арызтой, уӕлдай джыкка дӕр афтӕ арызтой, фӕлӕ уӕлдай джыкка сойнаг нӕ фыхтой, фӕлӕ къайӕн дӕр йӕ уӕлӕ къӕйдури ставд кодтой, кӕм сын уыди арты, къона арты, ӕмӕ цыхт кӕй уыди фӕлмӕн цыхт. Хӕуымӕй хӕцъусдӕр нартхоры сок, цыхтӕй къаддӕр нартхоры сок, фӕлмӕн цыхт джыккуан, иннӕ джыккуан цыхуызӕн цыхт уыди. Мидзулаг содимӕ та хайтауди нартхоры содимӕ. Не сызмӕнт, сызмӕнт, ӕхсыри не сызмӕнт, фидар хӕрзгӕ цъылыркӕ, нӕсте тӕвд къӕйвӕлӕ куыд дӕ бон уӕфтиод апӕнтӕ. Мӕ сфӕхти, мӕ уӕлдайдзыкко тынг арӕх арӕзтой мӕнӕ хусгӕрдджытӕ куыд ис, хъӕддзаутӕ куыд сты дард кӕм цӕмӕй хӕссын хъӕуы, ӕнчондӕр хӕсгӕ уыди мӕ тохтдӕр басадынӕн, бахӕрынӕн. Мӕнӕ уый та у задӕн. Задӕн иуӕй-иу тӕфтӕ фӕжурынц, задӕн дам сыхӕринаг у. Нӕ, тӕфтӕ фехъусын байдам, фӕлӕ тынг, тынг хӕрзад хӕринаг у, тынг хӕрзад. Зад нӕма мӕнӕуы зад куы разайын кӕнай, уӕд уымӕй ӕрмӕст ӕй фысгӕ куы ракӕнӕд дӕр нохуырадджын вӕййы. Ӕмӕ зад ын скӕнай, уый вӕййы уайтагъд тынг хӕрзад хӕрынӕн. Мӕ фылдӕр кодтой сылгоймӕгтӕ, тыххӕй сылгоймӕгтӕ кодтой. Иннӕ куыд зӕгъон, мӕнӕ сывӕллонджын сылгоймӕгтӕ-иу чи уыд, уыдонӕн дӕр иуӕй хӕрын кодтой, уымӕн мӕ ӕхсӕр сӕмӕй фылдӕр уа. Мӕ мадарддӕр куыд адджинаг, афтӕ. Йе зӕрдзинӕ мӕнӕ нартхоры кӕрдзыны тыххӕй. Ис нӕ мӕнӕ нартхоры кӕрдзын. Ирон адӕмӕн фыццаг сӕ хӕринаг уыди нартхор, нартхоры кӕрдзын сын уыди. Къостайӕ очерк афтӕ дзуры, зӕгъгӕ, ирон лӕгӕн йӕ аходӕнӕн не хсӕвӕр уыди нартхоры кӕрдзын. Йе мисынимӕ, йе хӕртимӕ, бирӕ хатт та донимӕ, уыдон дӕр-иу сын нӕ уыди цал хатт. Уый нартхоры кӕрдзын. Ерын дарддӕр. Мӕнӕ хъайлаты хӕнӕр. Хъайла дӕр ирон адӕммӕ уыдис кадджын хӕринаг. Кодтой йӕ куыд бинонтӕн, афтӕ уазӕгӕн дӕр. Уазӕг иу куы рбацыди, уӕд ын ирон ӕрмӕст стыр аргъуыд уазӕгӕн кӕддӕриддӕр. Ӕмӕ интервью акодтой, тагъддӕр уыдис хъайла. Хъайла ныджарыстой сиахсӕн, кадӕн, уый дӕр баззади цола дакайстӕн цы хордта, хъайламӕ хӕдизджын. Цола дам хъайлахӕрдӕй хӕдизджын. Уый хъайлайы тыххӕй. Дарддӕр зӕгъдзынӕн ис мӕнӕ къӕло тыххӕй радзырдта, фӕлӕ ма ӕрмӕст марды кӕнды тыххӕй нӕ къӕло. Къӕло да арызтой зонӕ куыд радзырдта, ӕмӕ ма къӕлоимӕ хонд къӕло, хоныс ӕмӕ быламыхъ. Хадон арызтой иу дӕр хӕцыссадӕй. Къӕло Мӕнӕ ерын мӕн аргъӕутты фехъусан. Хӕрынӕн рог, адджын, хӕрынӕн рог, хӕрынӕн адджын. Хадон уыдысты мӕн адджын хӕринагы мӕнӕ мӕ хӕссынӕн уыдысты Мӕнӕ хъудабырджытӕн дӕр куыд кӕсӕм уым цыппоробырӕгы куы схӕр кодтой, ӕрбастадысты, ӕмӕ се мбӕлттӕ иуӕй ӕрхордтой постадимӕ, ӕмӕ йын онкод мӕнӕ домыне дойт кӕнут. Къӕло домын озмӕнтут, мин къӕло озмӕстут. Ӕмӕ ӕрчъицыдта. Уый тыххӕй хойдӕр хостой семӕ, мӕ хӕдоны стуц хӕринӕгтӕ, ерын баламӕгъта, куыд баламӕгъдӕр хахуызӕн уыдис, афтӕ йӕ мӕнӕ мисын фарсмӕ ӕрӕвӕрдтой, ӕрдӕг мӕн афтӕ уыдис, ӕмӕ иннӕрдыгӕй сты мисинимӕ кодтой тауди бламӕгъ. Дарддӕр хуӕрх. Хуырх дӕр ирон адӕммӕ уыди хой дойны сӕфта тыхджын. Хосдзауӕн, хосгӕрдӕгӕн иу дӕр хостой едмӕ уырдӕм, уымӕн ӕмӕ Адӕймаг куыстой нывӕлмӕнӕн нӕхӕг дӕр зона, мӕ дын йӕ дон ницфӕсӕд, ницфӕсӕд. Фӕлӕ хурх уыди диссаджы лозинаг. Хурхӕй ма ныджастой, хурхи цастӕ фӕлӕууыди ӕмӕ исхъӕстӕ имӕ дзӕхсадтой, мӕнӕ шампунтӕ, роза шампунтӕ хсӕ фӕлӕууыди диссаджы йе сарӕхсынӕн. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр бирӕ хӕттыты ныхсадтон гыццылӕй. Шампун кӕй зӕгъын, хуыздӕр тӕфкӕрымыл уӕхстыстӕм, уый дӕр у. Дарддӕр мӕнӕ цым цагътон. Нӕ фыдӕлтӕ арӕзтой цымдзӕхдон, ранмӕ цымдзӕхдон, къолодзӕхдон, къолотӕй кодтой бахус, пысырадзӕхдон, бирӕ хуызӕттӕ. Мӕнӕ нӕм дзы махмӕ ис цымдзӕхдон. Цымтӕй сфыхтой, бахус-иу сӕ кодтой ӕмӕ-иу сӕ зымӕджы уӕрстой. Цымдзӕхдон уыдис, мӕнӕ цыма истӕ сурӕг уыди, афтӕ. Мӕнӕ ме фсин мӕхӕдӕг ӕримӕ, иу куы рарынчын и, уӕд ын мӕнӕ тагцӕхдон мӕ цымдзӕхдон куы акодтон, уӕд цыма изӕр байсӕфти. Адӕймаджы яни уӕхӕн тыхджын пайда. Мӕнӕ дагон, дагоны цӕхджынтӕ. Дагон дӕр ирон адӕммӕ уыдис, задис быдыры дагон, скъуда ӕмӕ кодтой адонӕй дӕр дагонджынтӕ дӕр. Зымӕгмӕ та мӕнӕ дагон ӕмӕ скъуда ныллыгтӕ кодтой, мӕ сӕ зымӕгмӕ нывӕрдтой мигӕнӕнты цӕхджын. Мӕнӕ йын абон куыд ӕвӕрӕм цӕхджынтӕ, уыцы рӕстӕджы кӕсӕн нӕ уыдис пъамидор, нӕ мӕнӕ уыдис, уый тыххӕй кодтой. Мӕнӕ цӕхӕратӕ, цӕхӕра куд мӕнӕ десертуа бунӕттӕ бисохта, цӕхӕра иуӕгтӕ дӕр сфыхтой, кодтой дзы цӕхджын дӕр, цӕхӕра дӕр цӕхджын кодтой, ӕмӕ дзы арӕзтой бӕгӕны дӕр цӕхӕрайӕ. Мӕнӕ ӕртхурон, ӕртхурон та кодтой ногбоны. Ӕртхурон кодтой ногбоны, ногбоны ӕхсӕвиас кодтой, райсом ялыгтӕ кодтой, мӕ бинонтӕ цалыдысты, уал лӕгӕ къома кӕнай. Мӕ дардгон адӕмагӕн нӕ хӕрын кодтой. Мӕнӕ картоф, цард раздӕр тыхджын оптӕй кодтой. Уӕд фиутӕ, фиутӕй батыхтой мӕ сӕ сет кодтой мӕ иу алхӕрдӕг дӕр кодтой фиу. Фӕлӕ цард та кодтой, мӕнӕ картофтӕй сфыхтой, цард цӕгъдмӕ картоф. Дарддӕр. Мӕнӕ адон та уыдысты десерт, хусеттӕ, фӕткъуытӕ бахус кодтой, кӕрдотӕ, кӕрдойы хустӕ. Мӕ фӕстӕ арзтуатджындонтӕ. Мӕнӕ нас. Нас дӕр уыди, насджынтӕ кодтой насӕй дӕр, мӕйдохтӕ дӕр ӕфӕхтой ӕмӕ насджынтӕ дӕр кодтой. Атӕнни хъӕдур, мӕнӕ сидзӕргӕсы абадут, фӕуыдзӕн алкӕй дӕр фӕуытасын. Хъӕдуры фӕхта дуртӕ. Дзырна нӕ уыди, дзырна ирон адӕммӕ нысан кодта нӕ мӕлӕт. Цӕку уыди, цӕкуй кодтой, нӕ, ӕмӕ хордтой, куыд гыццыл, афтӕ стырмӕ дӕр. Стӕй ма ноджы цӕку хӕрын кодтой сӕнывондӕгтӕм кусӕрттӕ уӕддон фыддӕр фылдӕр вӕры ӕмӕ хӕрзаддӕр вӕййы дзидза. Стӕй ноджы йӕ кодтой бӕхтӕн, мӕнӕ дугъмӕ бӕхтӕ кусӕрттӕ кодтой, уӕд сӕ куы хӕрын кодтой мӕйдӕр, цӕмӕй ма бастудаиккой дугъы рӕстӕджы. Уымӕ карстуӕгтӕ изӕры бантыдтой, мӕнӕ куыд изӕры изӕр бантыдтой, сӕмбӕсти, стӕй райсом бон рафыцай, ӕмӕ уым никкӕмӕн сфыцай. Стӕй махтӕ гыццыл хъӕрмуст куыд уайы, афтӕ иу залы ссад ныккодтой ӕмӕ йӕ стӕй ныффӕрсыгътой токмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нартхоры фӕстӕ кӕрдзындӕ мах ис ӕртӕ чъирийӕн. Мӕнӕ сӕ Заира тынг диссаджы рӕсугъдӕй загъта. Уыцы ӕртӕ чъирийӕн алкӕмӕн дӕр ис йӕхи нысаниуӕг, йӕхи диссаджы нысаниуӕг. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕй алчидӕр зоны, фӕлӕ ма уый ӕмӕ уыцы ӕртӕ чъириимӕ махӕн алыхатт дӕр уыди ӕртӕ физонӕджы. Кӕд нӕ уыдис уый, алчидӕр та нӕ рагфыдӕлтӕм акӕсӕд мӕ та ӕрхъуыды кӕнӕд. Дарддӕр ма мах ерын раз мӕнӕ физонӕгмӕ рахӕццӕ стӕм, уӕд фыдызгъӕлӕй райдайон. Нӕ нӕ бауырндзӕнис, фыдызгъӕлӕй мах алыхатт дӕр куывтам, кӕд уӕ нӕ бауырндзӕн, уӕд уынгӕ дӕр фӕкӕнджыстут фысы диза, йӕ ӕмӕ мах алыхатт дӕр куывтам Стыр Хуыцаумӕ. Куыд ӕрзонӕм, афтӕмӕй ирон адӕмӕн хӕринӕгтӕ дих кодтой дыууӕ дихы. Ӕрвылбон кӕй хордтой ӕмӕ ритуалон. Ритуалон нысан кӕны кӕнӕ зианӕн, кӕнӕ куывдӕн, чындзӕхсӕвӕн, ӕрдӕбонӕй куыд загътам, сывӕллон авдӕнбӕттӕнтӕн афтӕ дих кодтой. Ну, авдӕнбӕттӕнтӕн фылдӕр уыдысты ахӕм хӕринӕгтӕ, кӕцытӕ куывдтӕ, чындзӕхсӕвтӕн кодтой. Ну, хъаззагдзинадӕн. Уымӕ гӕсгӕ ӕрвылбон схӕринӕгтӕ арӕзтой уыдон тыххӕй. Афтӕ зӕгъӕнимӕ алкӕй тыххӕй дӕр фӕзырдтон ӕмӕ ритуалон тыххӕй дӕр фылдӕр загътой. Ӕрдӕбонӕй уӕртӕ цъунарӕттӕ загътой ӕртӕ кӕрдзынмӕ иу дӕр афтӕ уыди. Ӕртӕ кӕрдзынӕй скуывтой хуысӕн, стӕджы иу истой ӕмӕ зиан куы уыди, сӕ зыусы дыууӕ кӕрдзынӕй скуывтой. Ӕртӕ сӕмӕн куывтой, сӕмӕн ӕрмӕстдӕр ӕртӕ кӕрдзыны. Уымӕн ӕмӕ афтӕ мифологимӕ гӕсгӕ, уӕларвон, зӕххонмӕ, дӕлзӕххон сӕрмӕ гӕсгӕ махмӕ ӕртӕ у сӕгӕй дӕр святой мӕ уый тыххӕй ӕртӕ число, ӕртӕ дӕр, авд дӕр. Мӕ уый тыххӕй кодтой ӕртӕ зыхъуынтӕ. Ӕртӕ кӕрзын куы кодтой, уӕд ӕртӕ кӕрзыны дих кодтой. Лыг кодтой уыдон аст дихы, иу кодтой аст хайы кардӕй. Фӕлӕ ӕртӕзыхоны мӕ мӕнӕ гуыл, уыдон ӕрмӕстдӕр скъуыдтой къухӕй. Гуыл ӕмӕ гуыдынтӕ та кӕм хъуыдысты? Гуыдынтӕ-иу кодтой чындзӕхсӕвы чызг куы рвыстой, уӕд ын имӕ ӕнӕмӕнгӕй уыдис гуыдынтӕ. Мӕ уыдис имӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр гуыл. Ну, бынот кӕрзынтӕ дӕр кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ма-иу гуыл скодтой, чындзӕхсӕвы чындзы кӕдӕм ссыдис уыцы чызг, уыдонӕн уыцы хъӕуы кӕнӕ хӕстӕг, кӕнӕ усы мыггагӕй чидӕр уыдис, уӕд-иу ус адӕймагӕн дӕр йӕ ном ссардтой гуыл ӕмӕ иуафт нозинагӕй. Кӕнӕ бӕгӕныдайт, кӕнӕ арахъхъуыдайт, фӕстаг хӕсты конечно, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис арахъхъ. Тынг диссаг усагӕй дӕр махӕн нӕ ирон ӕгъдауы, нӕ ирон хӕринӕгтӕ сӕрыстыр сӕстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ мазджытӕ дӕр куы рцӕуӕд, нӕ тынг хорзӕй, тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕсайынц нӕ хӕринӕгтӕ. Фӕлӕ сӕ нӕхӕдӕг мӕнӕ сӕгӕй дӕр осмазыл чи сарӕзта, мӕнӕ стыр бузныг, цӕмӕй ма сӕ хъуыды кӕнӕм дарддӕр. Ритуалон хӕринӕгтӕ нымад цӕуынц фыдджынтӕ дӕр. Фыдджынтӕ ӕрмӕстдӕр арӕзтой хъаззагдзинад куывд чындзӕхсӕвы. Кусарт-иу куы кодтой, уӕд абон дӕр уый баззадис. Сӕрӕй хъуамӕ ӕвӕрд уа сӕр, бӕрзӕ ӕмӕ къӕзил. Уыдон уыдысты фынгы сӕрыл, чинагы фынгы дӕр сӕрӕй уыдысты уыдон ӕвӕрд. Ӕмӕ нозинаг та ӕрӕджымӕ дӕр ерын фӕстаг азты фӕстаг ӕнусты райдыдта арӕх, фӕлӕ нын уыдис сӕйрагӕй бӕгӕны. Хуыцаумӕ алы хатт дӕр, зӕрдты дӕр мӕ хъӕрзӕгдзинӕдтӕ дӕр иууылдӕр куывтой бӕгӕныйӕ. Бӕгӕны нысан кодтам ӕнӕмӕлгӕйы нозинаг. Ну, куыдӕй уырыссагау напиток бессмертия, афтӕ хуыдтой. Мӕ уый тыххӕй бӕгӕны абон бон дӕр, иннӕ адӕмы хсӕн дӕр стыр кад ис ирон бӕгӕнӕн. Ирон бӕгӕны фыхтой сылгоймӕгтӕ нӕ, махмӕ набо фылдӕр сылгоймӕгтӕ фыссынц, фӕлӕ фысгӕ кодтой нӕлгоймӕгтӕ, ӕмӕ джазоз хӕсынтӕ дӕр хъуыдис дӕр. Мӕ ирон бӕгӕны ерын мах куыд фыссӕм, уыбон бирӕтӕ домӕй монный крупаты цӕмӕйдӕрты дӕр сфыссын байдайын чужӕй. Фӕлӕ йӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, мӕ модӕй дӕр, мӕ хистӕртӕй дӕр, уыдонӕй фыхтой бынтон ӕндӕргъуызон. Уыдис тӕсчъытӕ. Мӕнӕ цард ӕндӕрон тӕск. Тӕск хъуамӕ сыгъдӕг уыдаид, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ тӕск руйы размӕ ссадта кодтой дзӕбӕх кӕрдӕг. Кӕрдӕг дӕр хъуамӕ уыдаид сыгъдӕг, ахӕм тӕвдис кӕсы дӕр сӕвиттонтӕ мӕ Кӕрдӕг разынди хъӕстӕмӕ, састӕродӕмӕ ныццагъдысты. Уый тыххӕй кӕрдӕг ныхсадтой, басурӕй кодтой, тӕскъ-иу ныккодтой усы холлаг. Мӕ бӕгӕны та бирӕтӕ изӕр-иу бантыдтой бӕгӕны стыр сойнӕгтӕ уыдис, сойнӕгтӕ та фылдӕр уыдысты ӕрхы. Ӕрхы сойнӕгтӕ райсомӕй баларгъ кодтой, мӕ-иу хъуамӕ уыйас фӕфӕхтаид ӕмӕ бӕччыгӕн мӕн афтӕ къухӕй коммунӕм хаййӕстӕ иу хъуамӕ ныффыхтаид, уӕлӕ-иу пленкӕ куыд сӕвӕрдта бӕгӕны афтӕ. Стӕй усы тӕскъмӕ фӕрсыгътой, мӕ чи фӕцыдис усы арынгӕй, арынгӕй хъуамӕ стӕй цыдӕр мигӕнӕнмӕ, мӕ хуыдтой мырӕг. Зонут ӕй иууылдӕр мырӕг. Уый фӕстӕ балорд кодтой ӕмӕ хуымӕллӕг ныккодтой. Сӕкӕртӕ ӕмӕ сыдӕртӕ усы бӕгӕны нӕ уыди, фӕлӕ уыди сагӕй дӕр ирон бӕгӕны. Махмӕ ма ис иннӕты уӕлдай сойфӕхтӕ. Ис ма нӕм зырна. Зырна дӕр у, афтӕ куы зӕгъынц, хӕссынӕн раг, хӕрынӕн адджын. Задырсымгӕ. Задӕй арӕзт у задырсымгӕ. Мӕ задырсымгӕ дӕр арӕх нӕсты. Фылдӕр мӕнӕ зырдтӕгтӕ ӕвгъӕды сылгоймаг куы бадти, уыцы рӕстӕджы дӕр спайда кодтой задырсымгӕ. Ме стӕй нӕ уый дӕр арӕзт у, уый дӕр ритуалон хӕринаг нӕ, алы бон дӕр ӕй дӕ бон у мӕ аразай. Ауыз кӕнӕм ис мӕнӕ ми мӕнӕ сурпых. Сурфыхы дӕр иуӕвдхуызон кӕрдӕг дӕр уыди сурфыхӕй, ӕмӕ афтӕмӕй сарӕзтой ацы сурфых. Пысыра, сахар, алыгъуызӕттӕ иуӕвдхуызон кӕрдӕгӕй дӕр арӕзт уыди. Сойфых та иударзон сохӕн вӕййынц. Цывзийы сыфтӕ та мӕнӕ цывзы загътон арӕзтой цывзыйы сыфтӕй. Дарддӕр ма нӕм ис хиаразгӕ къӕдор. Къӕдор аразгӕ у мисынӕй. Мисын рафыссӕм, местӕй уымӕй саразӕм. Ӕмӕ шарф хӕдзарон шарф натуральный. Уый дӕр зонын шарф мисын куы басагъдӕм, сисӕм дзы шарф. Ӕхсыры сӕртӕй дӕр гӕнӕнимӕ басагътой, уымӕй дӕр саразай сӕр ӕмӕ хуымӕтӕгы туаг ӕхсырӕй дӕр. Цины бӕрӕгбӕтты ирон адӕмы вӕрдтой ӕртӕкъахыг фынгтӕ. Хӕйсӕвӕди тынг кадджын ӕртӕкъахыг фынгтӕ. Ӕмӕ нӕм абоны бон дӕр хъӕуты ис ӕртӕкъахыг фынг. Мӕнӕ мӕ уазӕг куы рбацыд, уӕдӕй фырбуцӕн рахастам ӕртӕкъахыг фынг, мӕ-иу хӕринӕгтӕ авӕрдтам, мӕм тынг хорз касти. Цины фынгтыл ӕмӕ зианы фынгтыл дӕр алкӕмӕ дӕр ӕвӕрынц тӕбӕгъ ӕмӕ агуывзӕ, фӕлӕ уӕд та кодтой рӕгъгӕнджытӕ уыдис, кӕцытӕ уыдысты ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ афтӕмӕй ӕгъдау лӕвӕрдтой сӕ цины ӕмӕ сӕ зианы фынгтыл дӕр. Мӕнӕ физонӕг, физонӕг дӕр дам арызтой, хъуамӕ дам физонӕгыл хӕйттӕ уыдаид ӕртӕ кӕнӕ фондз. Афтӕ ӕз афтӕ бакастӕн ӕмӕ цас раст у, нӕ зонын. Фӕлӕ физонӕг дам тыхтой сойы фиуты мидӕг, цӕмӕй дам ма басыгъдаид. Ай тыххӕй дам цӕмӕй рӕсугъддӕр, рӕсугъддӕр рауадаид. Адон дӕр ирон хӕринӕгтӕ сты. Мӕнӕ сӕрвӕтсидӕн куыд арӕзт у, ма горбанӕй ӕхсыры куы аззади, уӕд иу кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сарӕзтой мисын. Мӕн иу фӕстӕ мисын бацагътой дохӕссӕн, дохӕссӕнтӕ, хъӕдын мигӕнтӕй пайда кодтой раздӕр нӕ фыдӕлтӕ. Ӕмӕ исты ветхи систой, ома нӕлхӕ куы систой, дын йӕ бынтӕй, ома нартхоры ссад кӕнӕ мӕнӕу ссад уымӕ схӕццӕ кодтой, мӕ дзы сарӕзтой, сарӕзтой мӕнӕ хуыдтой йӕ цӕргӕситон кӕнӕ та Дарддӕр ис мӕнӕ ӕртӕ фӕрскы дӕр, ома бӕрӕгбӕттӕн дӕр хастой ӕртӕ фӕрскы, алкӕмӕн ӕвӕццӕгӕн йӕ бон нӕ уыдис мӕ кусарт акодтаид, афтӕ ахӕмты дӕр уыдис, фӕлӕ нӕмӕнг ӕртӕ уӕливыхы ӕмӕ ӕртӕ фӕрскы хъуамӕ уыдаид. Хабизы мӕ уӕливыхӕй дарддӕр нӕ фыдӕлтӕ арызтой алыгъуызон басгӕрдджытӕй, ома алыгъуызон хӕрыны зайӕгойтӕй цӕхӕраджынтӕй, ратӕккӕ цӕхӕраджын мохморозын ӕрмӕстдӕр мӕнӕ сырх цӕхӕрайы сӕфтӕй, фӕлӕ кодтой алыгъуызон мӕ сын тынгдӕр хӕрзгъӕдтӕ сын хӕрзгъӕддӕр. Ис мӕнӕ фыдджын дӕр, уый дӕр мӕнӕ чызджытӕ загътой сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Кодтой йӕ, уый дӕр цины фынгтыл, мӕ йӕ рахастой кӕронмӕ, йӕ рахастой чындзӕхсӕвтӕ. Ис мӕнӕ мӕ домӕсытӕ, мӕнӕ ирон цӕх, цӕгӕй ирон цӕх нӕм ис. О, мӕнӕ нартхоры сок дӕр нӕм и, мӕнӕ заден, мӕнӕ сурфет. Цӕхӕраты дӕр, ома цӕхӕра дӕр ӕцӕгдӕр зоди. Ерен урс цӕхӕра ӕртӕккӕ николи, фӕлӕ мӕ чызджытӕ сӕ цыран бирӕ ссордтой урс цӕхӕра дӕр. Мӕнӕ рӕвдӕрттӕ дӕр мӕ дардтой, куыд мӕхи дӕр дардтой, ӕмӕ сӕм уыдис рӕвдыддӕр сӕм уыдис. Рагон хӕринӕгтӕ уыдысты бирӕ хӕрзаддӕр ӕмӕ бирӕ ахадындӕр организмӕ. Хӕйты цардысты 102 сӕдӕйы фӕцардысты ирон адӕм, рӕвдӕрттӕ. Ӕртӕкъуымон кӕрзынтӕ сӕ нысаниуӕгмӕ гӕсгӕ зианӕй чындзӕхсӕвы куывды истой рахиз фарсӕй, рахиз фарсӕй скодтой, зианы фынгы та галиу фарсӕй. Ӕмӕ абоны онг дӕр тынг дзырд цӕуы ӕртӕ кӕрдзыныл. Мӕ мӕн фӕнды ӕппӕт дунейы адӕм хъусой ӕмӕ зоной. Зианы галиуырдыгӕй скъуынут, рахисы чындзӕхсӕв куывты та рахисӕрдыгӕй. Ацы рӕсугъд фынгтыл цӕй кой нал ракодтой, нӕ размӕ чи уыдис, уыдон. Ахӕм нал и. Мӕ ма йын мах цы зӕгъӕм? Мис мӕнӕ чи ницыма загъта, уымӕй кас. Ӕмбисонд кас Ӕмбисонд афтӕ у, Къостайӕн дӕр ис йӕ ӕмдзӕвгӕты буц хӕринагӕн ын кас ома. Еныр ацы кас та куыд аразгӕ уыдис? Ӕз ма ӕрыййӕфтон кӕрчытӕ уыдис нӕ сыхаг зӕронд ус. Ӕмӕ-иу уыди ӕнгуыртӕ сӕ хуыдтой. Дыууӕ стыр тымбыл дуры, иу дзы уыди быны ӕвӕрд, ӕмӕ иннӕ та йӕ сӕрыл мӕдзури кӕнӕ йӕ кӕронӕй хъӕдын зилӕн къухӕй кӕм хӕцай мӕ кӕм аразай ахӕм, кӕннӕ та астӕуӕй. Мӕ уый тынг зын зилӕн уыд, уымӕн мӕ дуртӕ уыдысты тынг уӕззау. Уӕззау та уый тыххӕй уыдысты, мӕ цӕмӕй уыцы мӕнӕуы нӕмгуытӕ цъӕл кӕна мӕ фӕраза уыйас. Мӕ хъуамӕ зилай, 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 мӕ иу къух тынг бафӕллад, тынг зын зилӕн уыди, фӕлӕ уымӕй хӕрзаддӕр нӕ уыди. Фыцын дӕр бирӕ хъуыд, уымӕн ын алчидӕр зоны, мӕнӕу тынг зынтӕй фыцӕуй. Ӕмӕ йӕ фӕфыхтой бирӕ стӕй-иу ыл хӕдзарон царв ауагътой мӕ кӕс мӕ ды уым адӕймаг дзы хӕрынӕй не фсӕстис. Хӕуи ма нӕм ис. Еныр ма нӕм и цымдзӕхтон дӕр, махмӕ дӕр. Хӕуи дӕр-иу мӕнӕ еныры рӕстӕджы дӕр хӕрын кӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Мӕнӕ аппетит кӕй фӕхонӕм, ӕви дзы куы хӕры, уӕд йӕ зӕрдӕ хуры фарсмӕ бады. Афтӕ фӕхуыздӕр вӕййы, байдал кӕй зӕгъынӕй хъӕуы. Дзыкка дӕр, ис ма нӕм мӕнӕ лауызтӕ дӕр. Лауызтӕ дӕр цины фынгтыл нӕ кодтой, фӕлӕ сты лауызгӕнӕн куы вӕййы мӕнӕ куы рцӕуы, уӕд зианы фынгтӕн сарӕзтой, рухс кодтой мӕрдтӕн, дзырнатӕ дӕр лауызтимӕ алчидӕр ӕй зоны. Ӕртӕ къуыри, дыууӕ къуырийӕ фӕцаразынц фӕд-фӕдыл. Ӕмӕ уыдон дӕр скодтам. Афтӕ ма нӕм мисын дӕр, мисын дӕр куыд иу хсыр куы бацахсти, куы ӕрдыгътам, ныффӕрсыгътам, мисын дӕр афтӕ аразгӕ у. Ӕмӕ цъадиимӕ тынг хорз хордтой, нартхоры кӕрдзынимӕ, нартхоры кӕрдзын хафы. Мӕнӕ мис, мӕнӕ нартхоры кӕрдзынтӕ дӕр цӕгӕйдӕр хурау худынц, мӕнӕ Зӕлинӕ куыд загъта. Хафтӕ задын дӕр, хафтӕ задын дӕр тынг дзаджджын хӕринаг уыдис нӕ фыдӕлтӕм, кодтой бӕгӕны куы сфыхтой, уӕд-иу дзы фӕуагътой фӕстийӕ, хаймӕ та дам ныззадынӕн, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ уарзтой. Абон дӕр бирӕ чидӕртӕ уарзы, фӕлӕ ничиуал аразы. Хо, мӕнӕ хуырх дӕр афтӕ, мӕнӕ сылы дӕр, мӕнӕ нын инджын дӕр и. Еныр сылы та тынг хос у организмӕн, алчидӕр ӕй зоны. Бирӕ рынчынтӕн сылы у ӕвдадзы хос. Афтӕ дзӕрнатӕ дӕр, мӕнӕ нӕртон дыргътӕ нӕ. Ахӕм мероприятие, по-моему, республикӕ нӕма ничи уагъта. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ай хуызӕн традиция. Не алаз дӕр уачыстӕм. Ирон адӕм дунейы ӕндӕр адӕмтӕй хицӕн кӕнынц сӕ фынгӕвӕрдӕй. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, абоны мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ӕмӕ мӕнӕ хъуаг чи сӕ, уыдонӕн та уӕлдай. Кӕцыфӕнды ирон фынгыл дӕр къӕбӕрмӕ ничи февналдзӕни, цалынмӕ хистӕр Хуыцауӕн скува, бафӕдзӕхса фынгы дӕр ма адӕмы дӕр уӕдмӕ. Фарн ӕмӕ фынг сты тынг ӕввахс ныхӕстӕ, ӕмӕ фарнат алкӕй хӕдзары дӕр. Фарнӕт алкӕ куысты дӕр ӕмӕ ноджы иу хатт стыр бузныг. Ахӕм мадзӕлттӕ Ирыстоны хъуамӕ уа бирӕ. Мах нӕ традициятӕй куы фӕиппӕрдӕм, мах нӕ культурӕйӕ куы фӕиппӕрдӕм, уӕд хъыгагӕн махмӕ ницуал баззайдзӕнис ахӕмӕй, цӕмӕй дунейы адӕмты хсӕн нымад уӕм. Нымад стӕм нӕ традициятӕй ӕмӕ нӕ рагон культурӕйӕ. Мӕ махмӕ рагӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ сыгъдау ис, фынгы гъдау. Махмӕ нӕ уыдис университеттӕ, махмӕ нӕ уыди прокуратурӕтӕ ӕмӕ судтӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕ, фӕлӕ ӕхсӕнад чи уыди, уый сӕрд афтӕ скъуыддзаг кодтам, афтӕ сарызта, афтӕ мӕ алы алы хабарӕн дӕр сӕрды мидӕг уыдис йӕхи гъдау. Ӕмӕ-иу сӕрды мӕнӕ ерын философон зонынадтӕ мӕ сыхуыйны уыдон махмӕ фыдӕй фыртмӕ лӕвӕрд цыдысты мӕ лӕвӕрд цыдысты фыццаджыдӕр ахӕм раны. Ирон фынгӕн ис стыр бынат, стыр арф бынат. Мӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, мӕнӕ ирон цалдӕр хабары тыххӕй уыдис загъд, ома ӕртӕкъуымон кӕрзын фыццаг куыд асӕттын байдайынц, ууыл, стӕй ӕртӕ фӕрскы сӕмӕн вӕййы, ууыл. Махмӕ раздӕр-иу хистӕр куы слӕууыдис мӕ-иу куы ракуывта, уӕд-иу кувӕггаг арвыста ӕппӕты кӕронмӕ, ӕппӕты кӕстӕрӕн. Къӕбысы-иу куы уыди къӕбысы, уӕддӕр-иу ын асаходын кодтой, ома хистӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр кӕрӕдзимӕ иу кодта ацы фынг. Мӕ уыцы фынгы мидӕг афтӕ никуы уыди, цыма мӕнӕ ӕрбадтысты мӕ нӕ алцыдӕр уыди сыгъдауӕн, мӕ мах у сыгъдауӕн хъуамӕ хӕсӕм. Иу моментмӕ мӕ фӕнды мӕнӕ ӕртӕкъуымон кӕрзын кӕй уыди, загъд, фӕлӕ уыди сыгъдау афтӕ мӕнӕ куы кӕрзын лыг куы баййафа, ӕртӕ чъирийы кӕй хоны, куы алыг уа, уӕд ӕй фынгмӕ гӕсгӕ уыдис. Сӕй тыххӕй уыдис фынг, кӕд сиды фынг уыдис, дӕ бон уыдис мӕн табуафарнӕн йӕ дзаджджынтӕн бавнӕлдтаис фыццаг. Фӕлӕ ӕндӕр фынг исты куы уыди ахӕм, кӕнӕ зианы фынг уыди, кӕнӕ уӕд-иу ӕм внӕлдтой афтӕ фисыны рдыгӕй, ома хӕрын ӕмӕ мӕнӕ удовольствие райсыны тыххӕй ис ӕфсадынӕн ис алцыдӕр уыдис ӕгъдауӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ жюрийаг уыдис уыйас фаг рӕстӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ хатдзӕгтӕ бакодтой ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ныхас бар радтӕм Къӕбысты Павел. Ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕвӕццӕгӕн мосты фыццаг хатт ацы республикӕйы нӕ республикӕйы. Мӕ бӕрӕгбон хонынц ма бӕрӕгбоны хорзӕх иу дӕр уӕд. Мӕ чи равдыста, мӕ чи скафы, мӕ чи зары, уыдон дӕр хорз сты, конечно. Фӕлӕ хосы хъуыддӕгты дӕр хо бакусын хъуыди, чидӕр ӕй рымысыди. Иуылдӕр сӕ равдыстой, мӕнӕ сӕ федтам, ме гостӕ цӕуынут нӕ. Фӕлӕ жюри уӕви профессортӕ куы уӕддӕр джы кӕй хъуамӕ равзарой хуыздӕр. Иуылдӕр тынг хорз уыдысты. Ме рын кӕмӕй хъуамӕ зӕгъон, мӕнӕ уый хуыздӕр у кӕнӕ ӕндӕр ай хуыздӕр у. Тынг хорз уыдысты. Мӕ хуыздӕр равзарӕн нӕ, йе рын афтӕ куыд ой, мӕнӕ йӕхӕдӕг дӕр раздам игъӕл нӕ уыдтӕн, афтӕ тынг босӕттӕ кӕндзысты, ма уый бӕрц фынгтӕ рывӕрдзысты. Мах та бынтон нӕ уыдыстӕм игъӕл. Мӕ ахӕм сӕттӕ не рбацыдыстӕм, ӕндӕр хуызон сӕттӕ ӕрбацыдтӕм. Мӕ ермискӕйы афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ уымӕ фыццаг ӕмбал, уымӕ дыккаг, уый кӕнӕн нӕй, ӕз фӕндох хӕссын се гасӕн дӕр хъӕуы, йол стырдӕр бынат бацыд.